Cher ami, que le Seigneur te bénisse. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ, Aƒetɔa ne yra wò. Bienvenue dans ce moment précieux pour nous. Wozɔ va ɣeyiɣi xɔasi ya me na mi. Et que le Seigneur te bénisse pour l'écoute de sa parole. Ye Aƒetɔa ne yra wò ɖe eƒe nya la sese ta. Le titre de notre message, Míaƒe mawunya ƒe tanyae nye Le Seigneur de l'univers est à nos côtés. Aƒe xexea katã ƒe Aƒetɔ la ele míaƒe axawo dzi. Oui. Ɛ. Pour nous, enfants de Dieu, Na mía Mawuviwo la, rachetés par le sang de Jésus-Christ, yi ke wotsɔ Kristo ƒe ʋu tso ƒle la, et nous qui espérons le retour imminent de notre Seigneur Jésus-Christ, mí ame siwo le kpɔ mɔ na Yesu ƒe tɔtrɔ va madamada, il est à nos côtés. Ele míaƒe axawo dzi. Le Seigneur de l'univers. Xexea katã ƒe Aƒetɔ. Nous lisons notre passage dans Psaume 46, Míaxlẽ míaƒe nua le Salmo ƒe agbalẽ ta 46 me. Verset 11 Kpukpui 11 et le verset 12. Kple 12a. Psaume 46, verset 11 et 12. Salmo ƒe agbalẽ ta 46 kpukpui 11 kple 12a. Le Seigneur crie, Aƒetɔa do ɣli. Arrêtez Gblɔ be minɔ te. Et reconnaissez que je suis Dieu. Eye miade dzesi bena Mawue menye. Je remporte la victoire sur tous les peuples. Mekpɔ dziɖuɖu ɖe dukɔwo katã dzi. Je remporte la victoire sur toute la terre. Mekpɔ dziɖuɖu ɖe anyigba katã dzi. Il est à nos côtés, le Seigneur de l'univers. Aƒetɔ le míaƒe axawo dzi. Il nous protège avec puissance, le Dieu de Jacob. Yakob ƒe Mawu etsɔ ŋusẽ hele kpɔ mía ta. Amen. Amen. Mon bien-aimé dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ le Aƒetɔ la me. Écoute la parole de Dieu. Se Mawu ƒe nya. La Bible déclare, Biblia gblɔ be l'Éternel se plaint des hommes be Mawu la e amegbetɔ ƒe nu le wɔ nublanui nɛ. Et il est écœuré de voir que nous, les hommes sur la terre, nous le méconnaissons. Eye enye nu yi ke le gbã dzi na ya ma be mía amegbetɔwo le anyigba dzi la míeŋlɔ be Mawu. Nous nous promenons, Míele tsa ɖim ko. Nous pataugeons Míele yim le gbɔgbɔm ko. Et nous faisons tout sans Dieu. Eye nu yi dzro mía ye ko míele wɔ Mawu mele eme o. Jésus n'est pas dedans. Yesu mele eme o. Nous ne reconnaissons même pas qu'il y a quelqu'un qui s'appelle Jésus-Christ. Mí menya ŋutɔ tsã be ame ɖe li woyɔ be Yesu o. Nous nous suffisons à nous-mêmes. Mía ŋutɔwoa míesu na mía ɖokuiwo. Et la Bible déclare, Eye Biblia gblɔ be l'Éternel s'écrie, Yehowa Mawu le ɣli dom arrêtez be o minɔ te et dzo. Reconnaissez que je suis Dieu. Eye miade dzesi be Mawue menye. Aujourd'hui, Egbea le monde est bouleversé. Xexea katã tsaka. Personne ne peut se surestimer. Ame ɖeke mate ŋu kpɔ eɖokui be yenye gã wu nu Et ya. Personne ne peut dire qu'il détient la solution, le remède à cette crise sanitaire à l'échelle planétaire. Eye ame ɖeke mate ŋu ƒo asi akɔ fifi be ɖoŋtsi na dɔvɔ̃ ya la ele ya eƒe asi me le anyigba ya dzi. L'Éternel dit, Yehowa Mawu be arrêtez minɔ te et sachez que je suis Dieu. Eye miade dzesi be nye nye Mawu. Longtemps, E- Eteƒe didi depuis le jardin d'Éden, tso kaka Edenbɔ me ke nous avons méprisé Dieu. mí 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 metsɔ ɖeke le Mawu me na Nous Mawu. pensons tout connaître. Míesusu be míenya nuwo katã vɔ. Au point même de créer l'homme. E, yi ŋutɔ tsã míate ŋu awɔ amegbe awɔ amegbetɔ Avec nos connaissances aujourd'hui, kple míaƒe gbenunyawoa. Les grands scientifiques peuvent opérer l'homme, enlever son cœur, le traiter, le guérir et le replacer. Nunyala gãwo egbea woate ŋu ɖe amegbetɔ ƒe dzi awɔ dɔ ku ɖe eŋuti eye emegbea woagatrɔ wɔe ɖe atsɔ da ɖe teƒe. Grâce à nos connaissances scientifiques, Egbe ƒe nu nunya deŋgɔwo nua on peut opérer le cerveau woate ŋu awɔ dɔ na ame le kaka eƒe susu me ŋutɔ tsã. Et le restaurer. Emegbea woagatrɔ ɖɔe ɖe On teƒe. peut même amputer le foie et le restaurer. Woate ŋu atso amea ƒe ago ɖe dzo agatrɔ agbugbɔe va teƒe On peut fa. enlever un œil et transposer un autre. Woate ŋu ɖe ŋku ɖeka dzo na amea atsɔ bubu ade teƒe. L'homme réalise des prouesses. Amegbetɔ le wɔ nu gãwo. Nous avons inventé des avions, Míewɔ aviɔnwo, de grands bateaux, bateau gãgãgãwo. Et nous croyons être au-dessus de tout. Eye yawo megbe kpoa míesusui be mí le ta na nuwo katã Nous vɔ. pensons ne plus avoir besoin de Dieu. Míesusui be o Mawu ya megahiã o. Mais Dieu dit, Vɔ Mawu be il est le Dieu de l'univers. Eye nye xexea katã ƒe Nous Mawu. devons nous arrêter Míɖo la nɔ te. Pour le reconnaître Ne míade dzesi nya ma. et revenir à lui. Eye míatrɔ va eyama gbɔ. Il y a un créateur de cet univers. Xexe ya kpɔm míelea, wɔla le esi. Et Voltaire pouvait dire Eye nunyala yi woyɔ be Voltaire ate ŋu gblɔ be. que je ne peux pas imaginer que cette horloge existe sans qu'il n'ait d'horloger. Ebe nyemate ŋu asusui be ewɔetia li nenye be ame mewɔe ne wòaxlẽ game na ame o. Autrement dit, il est en train de s'exclamer que ce monde ne peut jamais exister sans son créateur. Ele gblɔ ko bena xexea mate ŋu anyi nenye be wɔla mele esi o. La voiture a son créateur. Eʋua, ame yi ke wɔea eli. Celui qui l'a fabriqué existe. Ame yi ke wɔ ʋua, amea li. Celui qui a fabriqué l'avion existe. Ame yi ke wɔ yameʋua, ye tsã li. Et si l'avion est en panne, Eye nenye be yameʋua gblẽa, même si les mécaniciens ne peuvent pas arranger, nenye be yameʋu gbedewo mate ŋu dzrae ɖo o tsã lorsqu'on o la, fait appel nenye be à woyɔ l'auteur, ame yi ke wɔe ne woyɔe va la, il peut diagnostiquer les pannes enu yi ke nye kuxia ate ŋu ade et va dzesi l'arranger. eye wòaɖɔe ɖo. De même, Nenema ke l'univers xexea kpɔm míelia, appartient à Dieu. Mawu tɔe wònye. Alléluia. Amen. Ça appartient à Dieu. Mawu tɔe. Nous lui appartenons. Mía katã Mawu tɔ míenye. Et Psaume 24 déclare. Eye Psalmo ƒe agbalẽ ta 26 gblɔ À be. l'Éternel, la terre et tout ce qu'elle renferme. Be Yehowa Mawu tɔe nye anyigba kpakple emenuwo. C'est à lui. Ye tɔe. Donc si la terre est bouleversée. Ta nenye be etsakatsaka ge ɖe anyigba dzi egbea. C'est l'Éternel seul qui peut intervenir. Yehowa Mawu ɖeka ko ate ŋu aɖɔe ɖo. C'est lui. Ye koe. L'auteur. Ye tɔe nye nua. La, disons, c'est à lui la propriété. Enu, enu bliboa katã Mawu tɔe wònye. Il a le titre foncier sur la terre. Anyigba ƒe titre foncier Mawu tɔe. Et c'est lui qui soutient la terre par sa parole. Eye ye nye ame yi ke tsɔ eƒe nya lé anyigba ɖe te. Donc, refuser de le connaître. Ta agbe be made dzesi Mawu nyenye na Mawua. C'est lui méconnaître son droit de propriété sur l'univers. Ye gɔme koe nye be aleke wònye aƒetɔ ɖe xexea katã dzi la, mígbe nu le egbɔ. Donc si nous sommes malades aujourd'hui, Ta egbe nenye dze dɔa. même si c'est l'homme qui aurait fabriqué ce virus, Nenye be dɔvɔ̃ ya amegbetɔ ŋutɔe wɔe tsã. Écoute. Se. Lorsque ton enfant gâte ton poste téléviseur, Nenye be eviwò egblẽ tele wòa. Tu l'amènes chez le dépanneur. Etsɔe na ɖe dépanneur gbɔ. C'est lui qui le répare. Ye dzranɛ ɖo. De la même manière, Nenema ke. même si c'est l'homme qui a fabriqué ce virus. Nenye be amegbetɔ ye gawɔ virus ya ŋutɔ Et qui tsã. nous tue. Eye wòtsɔ le amewo wum nenea. L'auteur du monde est là. Ame yi ke tɔ nye xexea katã, amea li. Et il a destiné un nom, il nous a donné un nom sur la terre. Eye ena etsɔ ŋkɔ ɖe ɖo ɖa mí le anyigba dzi. Que en invoquant ce nom, Be nenye be míeyɔ ŋkɔ ma la. En croyant en ce nom, Ne míexɔ ŋkɔ ma dzi se si la. nous donnons notre vie en ce nom, Ne míetsɔ míaƒe agbe na ŋkɔ ma. que nous serons sauvés. Be míakpɔ ɖeɖe. Ce nom, Ŋkɔ ma. c'est Jésus-Christ. Ye nye Yesu Kristo. C'est lui. Yamae. Alors, l'Éternel dit. Ke Yehowa Mawu gblɔ be. D'arrêter. Be míanɔ te. Et de reconnaître que Jésus-Christ est Seigneur. Ne míade dzesi be Yesue nye Aƒetɔ. Il est temps de revenir à lui. Game su be míatrɔ va eyama gbɔ. Tu comprends ça? Èse nya ya Tout me? ce que nous faisons. Nu yiwo katã wɔm míelea. Toutes nos paniques. Míaƒe vɔvɔ̃ yi ke le mía dzi fia. Qui secouent le monde. Yi ke le ʋuʋu xexea katã. Quand vous écoutez les médias. Ne èle se dzi ƒe nusemɔwoa. Sur la télévision. Le télé dzia. C'est coronavirus. Coronavirus. Radio. Radioa. Coronavirus. Coronavirus. Médias sociaux. Médias sociaux. C'est coronavirus. Coronavirus Et on sème la panique dans la vie des gens comme ça. Eye enya ya sese la ele he vɔvɔ̃ de ame sia ame ƒe agbe me. Or Jésus-Christ nous rassure. Vɔ nye be Yesu na mí kakaɖedzi be. Dans Matthieu chapitre 11 verset 28. Le Mateo ƒe agbalẽ ta wuiɖekɛ kpukpui blaeve-vɔ-enyi me be. Vous tous qui êtes fatigués, chargés. Mi ame yiwo katã agba le mia kpem, agba le mia wum la. Venez à moi. Miva gbɔnye. Je vous donnerai du repos. Nyea mana mi gbɔɖeme. Tu comprends ça? Èse emea? Dans le livre de Jérémie, Dieu s'écrie. Le Yeremia ƒe agbalẽ me la, Mawu do ɣli gblɔ be. Il dit, Ô maison d'Israël. Ebe, O Israel ƒe aƒe. Pourquoi mourriez-vous? Nu ka ta miele kukumee? Alors pourquoi allons-nous mourir de coronavirus? Ta mía tɔwo, nu ka ta míaku atsi coronavirus ya me ɖo? Crions à l'Éternel. Mina míado ɣli na Yehowa Mawue. De nous pardonner. Be netsɔ nu vɔ̃wo ke mí. De nous sauver. Be neɖe mí dzro. De venir à notre secours. Be netso wòaxɔ na mí. Arrête. Nɔ te. Et reconnais que l'Éternel est Dieu. Eye nàde dzesi be Yehowa Mawue nye Mawu. Le monde entier doit s'arrêter. Xexea katã ɖo la nɔ te. Les chefs d'État doivent s'arrêter. Dukplɔlawo ɖo la nɔ te. Aucun chef d'État ne reconnaît que Dieu peut intervenir, même si ils le disent du bout des lèvres. Dukplɔlawo dometɔ ɖeke ŋutɔ mede dzesi be Mawu ƒe ŋusẽ ate ŋu ana mí ɖoŋuti le nya me ne wogale gblɔe le woƒe nuwo me gbagbalo tsã. Fermer les églises, je n'ai rien contre ça. Be wotsu tsɔtsiwoa, nyemeɖo kuxi ɖe kɔ ee tsitre ɖe eya ŋuti C'est o. pour des mesures sanitaires. Na míaƒe lãmesẽ ƒe nyawo Mais ŋuti pourquoi ko. ne pas solliciter les hommes de Dieu? Vɔa nu ka ta womawɔ yɔyɔ na Mawu ƒe amewo ɖo? C'est vrai que tu me diras que les hommes de Dieu prient aussi chez eux. Ee, ate ŋu agblɔ nam be Mawu ƒe amewo tsã wole do gbe ɖa le woa gbɔe. Écoute, Ee, se dans la Bible, le Biblia mea, quand les enfants d'Israël étaient frappés, eyi ke Mawu ƒe dziku ɖiɖi ɖe Israelviwo ils dzia, se sont tournés vers les hommes de Dieu. wotrɔ ɖe Mawu ƒe amewo ŋuti Ils se ye sont tournés vers les prophètes. wotrɔ ɖe nyagblɔɖilawo ŋuti. Arrêtez. Minɔ te. Arrêtez vos raisonnements. Minɔ te miaƒe tamesusu nyagbɔgblɔwo. Arrêtez votre philosophie. Miaƒe filosofia mi le wɔa minɔe te. Revenons à Dieu. Mina miatrɔ Lui va Mawu seul gbɔ. a la solution pour nous. Ye ɖeka si me ko ɖoŋutia le na mí. Parce que dans sa prophétie, il a déclaré: Elabe le eƒe nyagblɔɖia me egblɔ be. Les temps seront encore plus difficiles que ceux-ci. Ebe ɣeyiɣi yawo kpɔm míele womekpɔ yi naneke o, bubu agasẽ ŋu woawoe Et ya. Jésus-Christ a déclaré: Eye Yesu Kristo gblɔ be. Lorsque nous verrons ces choses, Be ne míva le nu yawo kpɔm de la. réaliser que ce n'est que le début, c'est-à-dire le début des douleurs de l'enfantement. Be míade dzesi bena efuɖuame ƒe vevesesea, eƒe gɔmedzedze koe ma. Arrêtons Mina míanɔ te. et reconnaissons que l'Éternel est Dieu. Eye míade dzesi be Yehowa Mawue nye Mawu. C'est à lui l'univers. Ye tɔe nye xexea. Soyons humbles Míabɔbɔ mía et ɖokuiwo. donnons notre vie à lui seul. Eye míatsɔ míaƒe agbewo ana ye ɖeka Que ko. Dieu te bénisse. Mawu neyra wò. Frère et sœur, toi qui adores, Nɔviŋutsu, nɔvinyɔnu, wò ame ɖe yi ke le subɔ. toi qui viens en Jésus, Wò ame yi ke le agbe le Yesu me. prends pour appui Jésus Yesu nenye akpoxɔnu na wò. et sois ancré en lui Eye li ke le eme sesĩe. et que son nom soit une tour forte pour toi. Eye eƒe ŋkɔ la wòanye mɔ xexe, mɔ sesẽ na wò. Que Dieu te bénisse. Mawu neyra wò. Merci. Akpe. Nous allons prier. Míado gbe ɖa. Père, merci parce que tu es fidèle. Malgré ce qui se passe, tu nous dis de nous arrêter, de reconnaître que tu es Dieu. Yes. Et car toi seul nous protèges par ta puissance. Nous prions que tu illumines les yeux des gens, des habitants de la terre, afin qu'ils reconnaissent que c'est toi seul qui es Dieu. Je prie que pendant que cette pandémie s'étend, que tu te manifestes. Amen. Révèle-toi aux grands scientifiques. Yes. Révèle-leur leurs limites et attire-les à toi seul. Yes. Les malades, les victimes, les infectés, révèle-toi à eux. Amen. Jésus, manifeste-toi. Sauve des vies. Sauve les présidents. Sauve les habitants de la terre. Car toutes choses concourent bien de ceux qui t'aiment. Je veux que par cette situation, que tu te manifestes et que tu apportes un grand réveil spirituel dans le monde entier. Amen. Ceux-là même qui t'ont renié, permets qu'ils te connaissent. Amen. Seigneur, merci. Tu es souverain. Alors saisis-toi de cette occasion pour te révéler comme le seul et vrai Dieu au monde entier. Merci pour ta fidélité au nom de Jésus. Amen. Amen. Que le Seigneur te bénisse. Aƒetɔa neyra wò. Amen. Amen.